Teurimong geunaséh keupada Teungku Al-Hafiz, ka lheueh geuhibur geutanyoe siat. Kemudian kepada seluruh pendengar radio di mana pun Anda berada, marilah siat treuk tanyoe tamong dalam acara pokok, yaitu acara dakwah Islamiyah nyang akan geusampoe oleh Al-Mukarram gurée geutanyoe Teungku Nurdin Muhammad Amin. Sigohlom Teungku neulangkah keunoe di ateueh mimbar, leubeh dilée lôn lakée meu'ah di hadapan ureuëng droeneuh mandum. Mungkin di mana kata-kata lôn na keujanggalan, neupeumeu'ah, maklum mantong barô phon. Jadi, noe keuh mantong, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Al-Mukarram gurée kamoe, persilakan dengan segala hormat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمنا بأمة مكرمة وأحيانا ببلد بركة، يعني Aceh Serambi Makkah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Banbandum pujoe beuseurta syukur saban sabe geutanyoe peuleueh keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh neupeuistimewa geutanyoe bansa Aceh deungon padum-padum boh istimewa nyang paleng hebat, nyang paleng dahsyat, dan paleng muhai yub, leubeh muhai daripada istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia untuk Aceh. Antara laén ialah nyang paleng hebat, nyang paleng dahsyat, Allah ka neupeulahé geutanyoe dalam kalangan umat nyang cukup teuhoreumat di dunia dan di akhirat, yaitu umat bang ulée Nabi, bang ulée Rasul rahmatan lil alamin, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana tatuoh bayangkan rugonya andai kata geutanyoe neupeulahé oleh Allah dalam kalangan Yahudi, Na'udzubillah summa na'udzubillahi min zalik. Hana ék tabayangkan keurugian andai kata geutanyoe neupeulahé oleh Allah dalam kalangan Nasrani. Na'udzubillahi summa na'udzubillahi min zalik. Kru seumangat, alhamdulillah, geutanyoe lahé bak indatu deuh nyang cukup that jroh. Islam agamanya sampoe ka hana meudum ploh boh indatu deuh ka geuwoe bak Allah. Islam agamanya, dan insya Allah bandum geutanyoe asoe syeuruga. Sebagai bukti geutanyoe teuhoreumat di dunia dan di akhirat ialah Allah ka lheueh neumeujanji bak Nabi Muhammad di dalam salah saboh hadis qudsi-Nya, "Han ilée Allah peutamong dalam syeuruga teuleubeh awai ubena umat Nabi nyang laén. Sigohlom Allah Ta'ala neupeutamong dalam syeuruga teuleubeh dilée geutanyoe kheueh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka insya Allah, teumasok geutanyoe masyarakat Gampông Matang, Trieng Gadeng nyang mulia raya nyoe, akan leubeh awai tamong syeuruga bak Allah Ta'ala, mudah-mudahan deungon gara-gara geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet beuseureuta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu pangulée alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neukubah naseuhat-naseuhat peunteng keupada umat, wasiat-wasiat istimewa, leubeh-leubeh geutanyoe umat nyang meuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat, cukup that le peusan-peusan khusus Rasulullah keu geutanyoe, supaya ngon seulamat dari ubena fitnah dunia dan akhirat. Kareuna geutanyoe nyang meuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat, sangat that le menghadapi rintangan dan tantangan, ujian demi ujian, propaganda demi propaganda, bak geutanyoe peuseulamat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka insya Allah, siat treuk lewat mimbar dakwah tapeurayeuk hari lahirnya beliau, geutanyoe ulang kembali padum-padum boh peusan-peusan beliau tersebut keu geutanyoe, supaya ngon seulamat teumandum dari ubena haru-hara malapetaka nyang ka teudong-dong dikeue geutanyoe, dipreh geutanyoe hana treb lé, insya Allah. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, walid-walid, abi-abi, abati-abati, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di Gampông Matang nyoe dan sekitarnya, wabil khusus Al-Mukarram Al-Fadil Asy-Syaikhu Masyayikhina, gurée geutanyoe majelis taklim, yaitu pimpinan dayah di Meunasah Paya, ka na sajan geutanyoe, alhamdulillah, droeneuh nyan seulaku juru peunyelamat generasi penerus bansa Aceh ukeue. Deungon beureukat keureuja keuras ureuëng nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuëk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Gampông Matang dan sekitarnya akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumoe Aceh nyoe, dang-dang donya neugulong lé Allah, yaitu kiamat. Sekaligus akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang nanggroe Aceh Seuramoe Meukah pusaka indatu jih akan han dibalek meujadi seuramoe Yahudi, insya Allah, akan han dibalek meujadi seuramoe Nasrani, insya Allah, dan akan han dibalek meujadi seuramoe sabu-sabu, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat Teungku Geuchik Gampông Matang nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang teuhoreumat Teungku Imum Meunasah, Dan ukeue nyang mulia, ubena ureuëng tuha gampông, baik nyang na rôh lam peurangkat desa, adakala nyang hana rôh lam peurangkat desa. Teuma ureuëng tuha nyang ulôn tuan peumulia, lôn tuan lakée meuáh beurayeuk that-that, agak meukeunareh bacut, agak meucéh bacut, teuh ureuëng tuha nyang neuyue horeumat oleh Allah, teuh ureuëng tuha nyang neuyue horeumat oleh Rasulullah, nyan nyang ulôn tuan horeumat bak malam nyang beubahgia raya nyoe, yaitu ureuëng tuha nyang seusuai lagée nama geuboh lé indatu teuh barô jih. Tuha artinya tuho. Hana sah jeuet keu ureuëng tuha lam masyarakat meunyoe hana geutuho-puho. Hana sah jeuet keu ureuëng tuha meunyoe hana geutuho-puho. Walau geuhnyan muda, ateueh nama ka geutuho-puho, teutab tuha. Toh teuman tuha nyang meusaho deungon tuho nyang neuyue horeumat oleh Allah dan oleh Rasulullah, yaitu nyang meusapat peuet boh kriteria. Nyang peurtama, seumaken tuha, seumaken toe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, seumaken tuha, seumaken le cuntoh teuladan nyang jroh-jroh nyang geubri keu kamoe nyang muda-muda. Nyang keulhée, seumaken tuha, seumaken le mutiara-mutiara haba nyang jiteubiet bak babah ureuëng tuha nyan, nyang jeuet keu peunyeulamat bagi kamoe nyang muda-muda. Nyang keupeuet, seumaken tuha, seumaken geuturi teuh nyang nyoe dan teuh nyang kon. Nyan tuha nyang meusaho deungon tuho nyang ulôn tuan peumulia bak malam nyang beubahgia raya nyoe. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang teuhoreumat keu tuha peumuda dan ubena peumuda dan peumudi Gampông Matang nyang mulia raya nyoe, nyang ka lheueh neumeususah payah, neuprah pikeran neuseumike, neuprah teunaga neukeurija, neuprah hareuta neusumbangkan deumi neuteulaksana saboh acara nyang cukup mulia bak Allah malam nyoe, tapeurayeuk uroe lahé junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga hana keutinggalan nyang ulôn tuan muliakan, ukeue bandum kawôm mak, kawôm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, baik masyarakat Gampông Matang sibagai asoe lhok seundiri, meunan cit jamé teuka nyang ka trok neupeusaho droeneuh keunoe u halaman meulasah Matang, dalam tujuan tajak tuntot ridha Allah, tajak peupeuseulamat droe teuh dari ubena fitnah donya dan akhirat deungon beureukat dakwah bak malam nyoe. Insya Allah, tameudoa bak Po teu Allah, dakwah malam nyoe beubeutôi-beutôi beujeuet keu bahan reunungan, bék jeuet keu piasan, dan bék jeuet keu hura-hura. Insya Allah. Alhamdulillah. Nyan ka seuleusai mukaddimah. Nyan éh nan u likot geukheun mukaddimah. Ulôn hana galak padub. Nyoe keu lagée nyoe galak beujeuet jak-jak ban saboh nyan. Nyan éh nan u likot geukheun mukaddimah. Nyoe éh noe ukeue inoe geukheun mukat ubat. Dua macam lôn tuan mukat bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe. Hana le, dua macam tok. Mukaddimah ka seuleusai, tinggai mukat ubat. Teuma sigohlom sineuk dua ubat lôn tuan kirém lam punyueng droeneuh mak meutuwah, abu nyang mubahgia, syedara-syedara, adoe-aduen asoe syeuruga. Teuleubeh dilée lôn tuan lakée meuáh meuribée meuáh bak syedara. Soe ék tuoh kadang-kadang keuhadiran lôn tuan bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe, le nyang han cocok ngon selera droeneuh peungunjung dakwah malam nyoe. Teuma tameudoa bak Allah beucocok. Walau memang meunurot lôn tuan kalon hi bak akri sang keuneuk bit han cocok. Pakon meunan Teungku peugah? Jawab bahwa. Nyoe pendakwah nyang dong dikeue droeneuh malam nyoe jiôh beda ngon pendakwah-pendakwah nyang laén. Pat beda? Nyang paleng raya that beda ialah lôn tuan kon tipe pendakwah nyang galak seutôt seulera ureuëng deungoe dakwah. Nyan peunutôp. Hana seutôt seulera ureuëng deungoe dakwah. Ureuëng deungoe dakwah malam nyoe wajéb seutôt seulera ulôn tuan. Kareuna meunyoe taneuk seutôt seulera ureuëng deungoe dakwah uroe nyoe di Aceh, ka meuvirus, ka meuiblih, ka meusyaitan, hana pat seutôt lé. Toh tanda? Nyang peurtama, ulôn tuan kalon ureuëng Aceh ban saboh Aceh uroe nyoe, teungku dakwah nyang paleng digalakkan lé ureuëng Aceh, beuleu lucu. Nyoe. Beutôi? Teungku dakwah beuleu lucu. Jadi, geutanyoe nyang deungoe dakwah, beudôh teuh takhém. Ukoran na nyang han ék khém ngon babah, payah khém ngon punggong. Ipo geuntôt-geuntôt bak khém. Lucu that. Nyan meunyoe lagée nyan dakwah disinoe, pat beurangkapat. Na peue tadeungoe udeb ceurita lam keudai kupi singoh uroe leupah hayeue dakwah dasah bulan Islam. Peue hayeue? Lucu abeudo julo. Rot lucu hayeue. Jadi tujuan ureuëng jak deungoe dakwah uroe nyoe ban saboh Aceh, taneuk ya adé-adé igoe keudroe teuh. Taneuk ya khém-khém keudroe teuh. Maka uroe nyoe hana seudikit kadang-kadang nyang jak dakwah, peulawak-peulawak lam kaset CD ka abéh jak dakwah. Pakon? Kareuna memang nyan makanan ureuëng Aceh uroe nyoe nyang peureulée geutanyoe teupeue. Malam nyoe, atra lah nyan tan bak ulôn tuan. Keucewa droeneuh mak? Han? Alhamdulillah. Nyang keudua, nyoe seulera ureuëng deungoe dakwah di Aceh nyang payah tapeujeulaih nyang keudua. Teungku dakwah nyang paleng digalakkan lé ban saboh Aceh, beuleu lagu, nyan lom. 5 minét bi naseuhat, tiek lé dangdut saboh. 5 minét bi naseuhat, tiek lé Hindia saboh. Jadi geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, han ék lé tapajoh sie kaméng saboh beulangong, meunyoe hana meutiek sie bui dua krek lhée krek. Sang meunan ka. Malam nyoe Teungku, hana lagu. Kon han jeuet, kon han jeuet. Nyoe nyang dong dikeue droeneuh malam nyoe umpung lagu. Umpung. Hah? Nyoe nyang jak-jak sajan Teungku Ahmad Dewi, barô jih almarhum, Allahummaghfir lahu, ho nyang geujak Teungku Ahmad Dewi, nyoe geumé. Tugaih ulôn tuan baca Quran ngon meukasidah. Dan kasidah barô jih lôn mé hana peureunah lôn jak kheun kasidah gob karang disinoe bangai. Peue cit nyang ulôn peujeuet keu kasidah sira jak, nyan sira jak meurumpok jalan brok, peuék keunoe lam kasidah, meurumpok rumoh brok, peuék lam kasidah, meurumpok meulasah lagée keurupoh manok potong, peuék keunoe lam kasidah. Keupeue tujuan? Di almarhum Allahummaghfir lahu Teungku Ahmad Dewi, ngon mangat geutek-tek Jakarta. Nyan asoe lam kasidah ulôn tuan, geuteurjeumah keulayi lé Teungku Ahmad Dewi lam dakwah. Nyan tujuan. Maka nyoe umpung kasidah, umpung lagu. Neukheun Teungku dua boh, han takeujeuet kheun lé. Pakon? Nyoe muka teuh watée takhém ka lagée ureuëng tran ék teuh ka. Hah? Maka hana cocok lé. Leubeh-leubeh mak meutuwah abu nyang berbahagia. Nyan hai. Nyoe malam nyoe niet bacut lôn tuan riwayat mak lahé Nabi. Niet. Pakon? Na padum-padum boh penyebab. Nyang pertama, han meuteumeung riwayat mak lahé Nabi, le that informasi-informasi peunteng nyang lôn keuneuk peutrok bak droeneuh malam nyoe ngon neuteupeue hai masyarakat Matang. Ngon neuteupeue bacut peue ka teungoh keujadian dan nyang akan keujadian, insya Allah, mak meutuwah abu nyang berbahagia. Geutanyoe hana treb lé taneuk woe bak Allah seucara beurjamaah, insya Allah. Beuneuteupeue, beuneuyakin. Nyan hai. Na peureunah neukalon teungku dakwah, yôh peuék papeuen tuléh ateueh panggong. Ubé nyang ka neujak-jak dakwah, na kah? Ah? Hana lom. Malam nyoe keujadian. Keupeue teungku papeuen tuléh nyoe? Nyoe siat teuk insya Allah meupeue. Dan asoe lam papeuen tuléh nyoe malam nyoe, insya Allah cukôp meuhai yum neubi lé Allah. Cukôp meuhai yum, insya Allah. Nyang keujeuet droeneuh nyang na jak bak dakwah malam nyoe, nyang beutôi-beutôi geuneuk peuseulamat oleh Allah. Nyang geuneuk peuseulamat oleh Allah, nyang geuneuk peuhah pintoe taubat oleh Allah, droeneuh akan galak neudeungoe dakwah malam nyoe, neutuoh deungoe dan neutem duek sampoe habéh. Nyan salah saboh bukti droeneuh geuneuk peuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi meunyoe droeneuh malam nyoe geuneuk han peuseulamat oleh Allah, pasti dakwah malam nyoe nyang peurtama hana neutuoh deungoe, nyang keudua han neudeungoe, neubeudôh teungoh-teungoh dakwah gohlom habéh neujak woe. Nyan tanda-tanda hana geuneuk peuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Beuneuyakin, beuneuyakin. Malam nyoe até haba. Dakwah malam nyoe, dakwah nyang teungoh meugebu-gebu seuluruh dunia. Ban saboh donya, nyoe kheueh lagée dakwah malam nyoe teungoh meugebu-gebu. Han neupatéh, nyan hai, nyan parabola dum di rumoh. Neusibuka sigoe TV Al-Qatar, Arab Saudi, uroe Jumat. Atawa neubuka sigoe TV Aljazair uroe Jumat. Atawa neubuka sigoe TV As-Saudiyah uroe Jumat. Neusitulông kalon siat khutubah-khutubah Jumat daerah jih. Pakiban ka keuadaan. Khatib-khatib masjid mandum teungoh mo. Mandum teungoh mo. Jamaah Jumat rata masjid mandum teungoh mo. Mandum teungoh mo. Pakon? Insya Allah, mak. Beuneuyakin. Nyan hai. Kru seumangat, untông paih that lewat. Nyan hai. Nyan aneuk manyak nyang na di dalam pangke aneuk meutuwah nyan. Hana peue, hana peue, hana peue aneuk meutuwah. Kon ka lôn kheun keu gata. Nyan hai. Nyan hai, kalon siat. Nyan aneuk manyak nyan, insya Allah, bak adat itu generasi terakhir, insya Allah. Nyan aneuk manyak nyan, insya Allah, bak adat hana meuteumé aneuk lé, insya Allah, hana lé watée habéh. Yakin han yakin, eunteuk watée lôn peutreun keunoe bak papeuen, nyoe peue kon? Neukalon keudroe neuh. Neueu keudroe neuh eunteuk. Insya Allah, mak, mak. Droeneuh malam nyoe payah neugusuek dada. Nyang tuha-tuha nyang neupeusadar oleh Allah, malam nyoe sira neuwoe bak dakwah eunteuk, insya Allah, deungon ie mata meuléng-léng akan neucom bak ulée cucoe neuh, bak ulée aneuk neuh, insya Insya Allah. Beuneuyakin. Maka hai, lôn takot han peunoh bapeuen tuléh nyoe enteuk. Niet bacut lôn tuan riwayat paih lahé Nabi. Nyang keudua, peunyeubab sang meunyoe paih lahé Nabi di Aceh, hana peue tapeugah lé that. Pakon? Bék ilée takheun geutanyoe nyang tuha-tuha taneuk woe bak Allah. Nyan hai. Nyang peureuté 15.100 jih. Nyang jiniep nyang peureuté 15.100. Aneuk manyak nyan uroe nyoe di Aceh, mandum ka abéh jeuet jipeugah paih lahé Nabi mandum. Mulai dari lahé sampai wafeuet ka abéh carông. Insya Allah. Bahkan, karena dakwah maulid di Aceh, ya Tuhanku, ya Allah, juara satu sedunia. Hana nanggroe Islam ban saboh donya nyang peugét dakwah maulid lagée di Aceh. Hana. Hana. Tok Aceh. 100 malam dakwah, meuapui-apui, meukubok-kubok. Rata meulasah peugét dakwah, meuseujid peugét dakwah, rumoh sikula peugét dakwah, pesantren peugét dakwah, kanto-kanto peugét dakwah. Kiban hayeue dakwah. Peugah paih lahé Nabi. Maka hana lé ureuëng bangai masalah lahé Nabi di Aceh. Riwayat lahé Nabi hana lé ureuëng bangai di Aceh. Teukeudi mantong na cit ureuëng bangai di Aceh teuntang lahé Nabi, nyan ureuëng teridiot, terlokong, teungeut-ngeut paleng bangai donya. Andai kata mantong ureuëng bangai dumnan di Aceh, hana lé, insya Allah, bandum ka abéh carông. Man bék tapeugét lé dakwah maulid, Teungku? Nyan peurtanyaan. Dakwah maulid teutap wajéb peugét. Peugah paih lahé Nabi uroe nyoe di Aceh. Walau hana jeuet lé keu iéleumé, jeuet keu ibadat. Ureuëng peugah paih lahé Nabi na pahala, ureuëng deungoe na pahala. Insya Allah. Ai. Peureulée geutanyoe teupeue hai bansa Pidie. Nyoe droen mantong Pidie. Nah, hai, mantong Pidie walau ka meutamah ujong BO jaya. Memang nyoe keuneuk jaya droe ngon kamoe sideh nyang ipai Pidie. Hai. Keuneuk jaya droe, insya Allah sang nyoe. Beutôi lagée neuboh nan. Geutanyoe Pidie seuluruh Aceh. Juara satu khanduri mulod dan juara satu dakwah maulid. Hah? Watée lôn peugah ceurita khanduri mulod di Pidie ho laén, ubena kabupaten-kabupaten mandum teungi-ngi watée deungoe. Ngi-ngi. Karena pakon? Karena daerah-daerah laén khanduri mulod kulah bu limong boh kulah, 10 boh kulah, pasoe lam pangkreh kroh, dijik rantang saboh meulasah. Nyoe daerah laén, daerah laén. Bék Pidie. Pidie kiban khanduri mulod? Khanduri mulod Pidie raga mak meutuah geutuhon ateueh ulée meupeungui lom ngon dalong. Beutôi? Beutôi? Meupeungui deungon dalong. Dan lôn peugah bak ureuëng Aceh laén, hai. Di kamoe Pidie meunyoe gohlom keumeukoh hanjeuet meukhanduri mulod, hana meutu'oh khanduri mulod meunyoe gohlom keumeukoh. Bahkan, lam rapat mulod di kamoe di meulasah watée geupeugét rapat mulod, geutunyok jaroe lé peureuté-peureuté rumoh batée. Peureuté-peureuté nyang na tanoh blang dua lhée naleh sapo bijéh, geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, lôn meulasah pulan lôn tanggong saboh meulasah." Saboh meulasah sidroe geutanggong. Mungken di gampông Matang nyoe na lagée nyan cit jiwa mantong. Saboh meulasah geutanggong sidroe keu saboh rumoh. Nyang hana-hana gét paih tamong raseuki, nyang agak meukrée-krée siangén, nyan hai. Geumupakat lam siah rapat geumeucukéh-cukéh. Hai, hai, hai. Geutanyoe lhée deuh meulasah pulan tatanggong saboh meulasah. Geutanyoe peuet deuh. Peuet boh rumoh, lhèe boh rumoh geutanggong saboh meunasah. Jak bak Mulod i Pidie kiban? Nyan hai, lôn peugah bak ureueng laén, kon jinoe, bak ureueng laén lôn peugah. Teungku Imum lheueh seumayang Maghrib, lheueh seulaweuet-seulaweuet di meunasah, geutamong lam kama miet lôn kheun. Toh kama miet, nyoe kama simpuah nyoe, nyoe kama simpuah nyoe. Geupeuudeb miet, geutok-tok. Peungumuman. Ho gata-gata mandum masyarakat meulasah Gampông Matang, singoh uroe nyang agam-agam jeuem poh 10, tapeusaho droe teuh keunoe u meulasah, tajak bak Mulod u meulasah Bulen. Syik putéh tuha muda nyang agam-agam. Nyan peungumuman khauri Mulod u meulasah. Meunyoe geutanyoe na undangan Mulod meulasah laén. Nyan nyang jak bak Mulod, mulai aneuk miet nyang ban jeuet jiplueng. Beutôi? Beutôi, beutôi, beutôi. Aneuk miet nyang ban jeuet jiplueng poh 9.30 ka keunoe meulasah nyang meuhen hai jak lé ho laén. Pakon? Itakot tinggai. Sampoe trok bak tingkat ureueng tuha nyang ka rab umu nyang ka geujak 13 gaki. 13 gaki ka geujak seublah teuk tungkat. Hah? Poh 9.30 ka meuriti bak traih meulasah geuduek geugiek tungkat bobok-bobok. Geugiek tungkat. Hah? Keupeue? Geupreh honda-honda kosong nyang hana ureueng likot. Geuseutop, geuhôi, hai gam, hai gam. Ka peuék lôn meutuwah, keuneuk jak pajoh khanduri beureukat dua neuh. Saboh gampông na KK 200, na KK 150. Ureueng jak bak Mulod saboh-saboh KK hana kureueng bak peuet droe, lhèe droe. Beutôi? Allahu Akbar. Nyang tanggong saboh rumoh bunoe, saboh rumoh geutanggong saboh meulasah. Neusitulông udeb ileumèe kleb-kleb siat. Seulamat saboh manok lam geureupok. Hah? Dumna ureueng jak bak Mulod, ya Tuhanku, ya Allah. Saboh-saboh meulasah, seupôt jalan. Hah? Nyang beurani tunyok jaroe lam rapat, lam rapat lam kau likot. Lôn meulasah pulan kutanggong saboh meulasah. Masya Allah. Allahu Akbar. Tinggai iték saboh lam geureupok. Han. Manok mak meutuwah iték lam geureupok han sép payah bloe manok pocong. Beutôi? Beutôi, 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 beutôi. Payah tamah ngon manok pocong ipai keudè. Hah? Kaméng payah sie. Na nyang payah sie leumo. Pakon? Hai. Jamé droe geuh pribadi, keunalan-keunalan. Jamé, mak meutuwah, ya hai. Jamé, gurèe aneuk pesantren hôi mandum. Gurèe aneuk bak rumoh sikula hôi mandum. Meunan cit, rakan-rakan aneuk hôi mandum. Nyan bebe teudong tenda dikeue rumoh mak meutuwah khauri Mulod. Khauri Mulod, nyan bebe teudong tenda dikeue rumoh. Leubeh hayeue daripada peukawen aneuk. Allahu Akbar. Berarti ka beutôi, hana khanduri paleng rayeuk i donya nyoe seulaén daripada khauri Mulod. Pakon jeuet keu lagèe nyan? Ya hai. Rasulullah neukheun dalam saboh hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Nyoe kheun Nabi, "Hana lôn anggap iman gata sempurna," kata Rasulullah. "Sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai orang tua gata, wa walidihi." Nyang neukalon. Nyang keudua, "Hana lôn anggap iman gata sempurna," kata Rasulullah. "Sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai anak cucu gata, wa waladihi." Tiga teuk kheun Nabi, "Hana lôn anggap iman gata sempurna, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai manusia lain sekalian alam." Masya Allah. Mak, ya hai. Takhauri peukawen aneuk leumo tapeurubah. Beutôi? Beutôi? Khauri peusunat aneuk agam, nyang peusunat aneuk, peusunat, peusunat. Keunan? Kaméng tapeurubah i rumoh. Watèe Takhauri Maulid Nabi, éh layak kira-kira tatijik lam pang kreh droe. Neusi udeh limé klek tép siat ban neuduek. Neutumpang keueng hai, neutumpang keueng neuseumike, neuseumike, klep, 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 neuklep, klep. Hah? Hai. Uroe geutanyoe peugöt khanduri mulod, kareuna ban saboh gampông geutanyoe uroe nyan ingat keu Nabi. Beutôi? Oh, ya hai. Rasulullah juga ingat keu geutanyoe. Bisa-bisa roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mak meutuah geudong bak barat meunasah. Ya hai. Roh Nabi geujak saweue geutanyoe mak meutuah geudong bak barat meunasah. Ya ingat. Bak barat meunasah geudong roh Rasulullah. Ha? Geukalon umat khanduri mulod untuk droeneuh nyan. Teukeudi dikeue Nabi tapeulewat rantang saboh tatijik, bu kulah limong boh lam pang kreh droe, dikeue Nabi tapeulewat. Dikeue Nabi tapeulewat nyan ban tatijik khanduri mulod. Hai. Kira-kira ie mata Nabi meuléng-léng han? Pakon? Kareuna geuteupeue Nabi tapeukawen aneuk leumo rubah, tapeusunat aneuk kaméng rubah. Masya Allah. Tujoh ma teuh meuninggai, tujoh ma teuh meuninggai, tujoh ma teuh meuninggai. Ha? Kaméng rubah. Luar biasa takhauri raya. Watée khanduri mulod nyan tatijik siblah jaroe, meuléng-léng ie mata Rasulullah. Sementara syafaat nyang paleng hayeue di akhirat adalah syafaat Rasulullah. Di donya akan meureumpok syafaat Rasulullah. Ureuëng nyang seutia keu Rasulullah, insya Allah mudah raseuki dan terlepas daripada segala mara bahaya. Insya Allah. Meunan teupeue saboh keujadian baroesa. Ai. Baroesa ai tamong buleuen mulod baroesa, peue nan teupeue saboh keujadian di Libanon Selatan. Nan teupeue? Nah, nah. Masya Allah. Di Libanon Selatan saboh keujadian mak meutuah cukup ajaéb. Peue? Peurayeuk uroe lahé Nabi di Libanon, ubena ureuëng chik, ureuëng chik aneuk lam gampông geujok budé keu aneuk manyak. Nah, nyan aneuk manyak. Pistol, kareuna idéh teungoh prang, idéh teungoh prang, mandum na pistol, mandum ureuëng, mandum na budé di rumoh. Jok budé keu aneuk manyak. Nyan aneuk manyak ubé-bé ka teuk, jok budé. Dong meuriti bak jalan. Tembak keudéh u ateueh. Deungon ucapan takbir, ucapan seulaweuet, berjanji, "Demi agama Rasulullah, agama Islam, kami siap berjihad untuk memerangi kafir dan untuk kemenangan Islam." Ubé-bé aneuk manyak mak meutuah. Tembak budé u ateueh. Kung, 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 tembak. Rupanya saboh aneuk manyak mak meutuah cit aneuk manyak mantong. Hana kreueh awak jaroe lom bak imat budé. Budé watée takot ipeutah mak meutuah, budé apui mak meutuah. Ipeutah, nyan, kumpuk, nyan geupeunyoe. Meunyo hana kong tamat, meunyo hana kong tamat, uyueb itikui. Kutuh, kutuh, nyan meunyoe, uyueb itikui. Keubeutulan mak meutuah aneuk manyak nyan deungon saking seumangat geumbira tembak u ateueh. Kung, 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 tembak budé uyueb ipo di meutuah nyan. Hai kareuna awak jaroe mantong lumi aneuk manyak, aneuk manyak. Aneuk Kristen mak meutuah bak binéh rumoh, bak pageue rumoh ikalon nonton aneuk manyak ureuëng Islam teumembak. Tahu-tahu aneuk budé aneuk manyak meutuah nyoe watée teumembak. Dipo ateueh ulée salah sidroe aneuk Kristen mak meutuah bak pageue rumoh teungoh mumat bak pageue dikalon dinonton. Bak tangkurak keunoe, nyan. Rot noe itamong aneuk budé, rot noe iteubiet mak meutuah. Nyoe nyang iteubiet rot noe meuleu'a leukang. Nyoe rot iteubiet, nyan. Nyoe rot teubiet. Rot iteubiet aneuk budé leukang meuleu'a. Rot itamong ubé ka teut. Muphom? Muphom? Ah, beudôh ma aneuk manyak nyan. Meugeuden-den lé geumoe raya panyang, meugeusirapa lé Nabi Muhammad. Di ma aneuk manyak paléh nyan. Karena Kristen, Nasrani, kon ureuëng Islam. Macam peue teubiet lam babah ukheun keu Nabi Muhammad. Nyoe hai Muhammad, umat gata ipeurayeuk uroe lahé kah. Nyoe ka keunong ulée aneuk kée, ho kah, keuneuk wajah kah uroe nyoe. Macam-macam jimplak. Masya Allah. Mak, beudôh ma aneuk manyak nyan, beudôh yah aneuk manyak nyan, cok aneuk manyak peuhi lam moto peuplueng rumoh sakét. Dua boh rumoh sakét ka ibeuet jaroe. Hai peuhai beuet jaroe, tinggai peuratéb. Ubé raya meuleuek-leukang ulée mak meutuah ngon aneuk budé, soe keuneuk peuubat lom, kiban cara tatempé ulée, hana cara. Aneuk manyak tinggai péh-péh, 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 nafah. Ibeuet jaroe rumoh sakét, "Eh, Bu, kami tidak mampu lagi. Tolong bawa ke doktor lain, ke rumah." rumah sakét laén. Peuplueng rumoh sakét laén, iboh jaroe, oh, kamoe hana hasé. Peuplueng rumoh sakét nyang keu lhèe, ya. Itanyong lé dokto sinan, padum boh rumoh sakét ka lheueh neuplueng geutanyoe. Hai lhèe ngon nyoe, ha, peutamong keudéh u dalam, peuéh, nyan teuk kabeh. Hai nyan cara peuubat, memang ubena dokto ka iboh jaroe. Meunyoe baplueng-baplueng sagai, baplueng-baplueng. Maka ikheun lé dokto rumoh sakét nyang keu lhèe, peutamong u dalam, peuéh, nyan teuk kabeh. Wah, wah, ikheun. Rupanya, mak, keajaiban terjadilah. Wallah, ya Allah, masya Allah. Peue keajaiban? Lheueh peuéh aneuk manyak nyan ateueh ranjang rumoh sakét, ikheun lé aneuk manyak nyan bak ma, bak yah, dan bak ubena ureueng-ureueng nyang ka meuudom ineuleng jih. "Ma, ayah, dan ubena ureueng nyang na lam ruangan nyoe, teubiet!" ikheun. Hai karu, karu, geurupom, geurupom, seumeulot, seumeulot, hai deungoe, hai deungoe ulèe, deungoe sakét. "Teubiet mandum," ikheun. "Teubiet! Ma, ma, yue teubiet, yah, yah, yue teubiet. Tinggai lôn sidroe, teubiet!" ikheun. Beudôh teubiet teuh mandum, tinggai jih sidroe. Mak, mak tuah. Masya Allah, peue seumangat. Hana trép keumudian dihôi keulayi ma aneuk manyak nyan. "Mak, neutamong, Mak! Ayah, neutamong!" Ban geutamong ma, geutamong yah, aneuk manyak nyan ka teuduek ateueh ranjang teungoh teuseunyom-seunyom, teuseunyom-seunyom mak meutuah. Allahu Akbar. Ulèe hana lé luhok mak meutuah, ka lagèe sot, hana meubri beukas nyang bahwa ka lheueh peureunah keunong budé. Masya Allah, Allahu Akbar. Teukeujot ma, ban kalon lé ma, "Hai aneuk! Soe peuubat? Peue teuma keujadian? Pakon lagèe nyan ka puléh?" "Mak," kheun aneuk manyak nyan, "Mak, saat nyoe na trok jamé, Mak." "Soe trok?" "Gobnyan." "Soe gobnyan?" "Muhammad, Mak, nyang droeneuh pilot-pilot na bunoe kon. Nyang droeneuh seurapa-seurapa bunoe kon trok saat nyoe, Mak meutuah, teuseunyum-seunyum, wajah cukup lagak, Mak meutuah. Geucom ulèe lôn, Mak meutuah. Geucom ulèe lôn, Mak meutuah, geugeusok ulèe lôn, Mak meutuah. Dan geucom bak mieng lôn, Mak meutuah." Muhammad tu. Muhammad, Nabi ureueng Islam, nyang uroe nyoe uroe peurayeuk, uroe 11 Rabiul Awal droeneuh nyan, nyang droeneuh pilat-pilat bunoe kon, Mak, gobnyan saat nyoe trok. Masya Allah, teukeujot ma. Langsong mandua ma ngon ayah teusungkur, teusujud ateueh tika mak meutuah lakèe meu'ah bak Nabi Muhammad. Ha? Deungon tiba-tiba mak meutuah bandua ureueng nyan mengucap dua kalimah syahadat bersama deungon aneuk nyang teungoh sakét ateueh, nyang ka puléh ateueh rumpang. Allahu Akbar. Beudôh ma yah, hei dokto, mandum dokto. Na 15 droe dokto Kristen mandum mak meutuah lam rumoh sakét nyan. Ha? Trok keunan lam ruangan aneuk manyak nyan, teukeujot. Apa teujadi? Ceurita lé mak, ceurita lé aneuk. Man 15 droe dokto mak meutuah tamong Islam, mengucap dua kalimah syahadat. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mandum tamong Islam. Masya Allah, Allahu Akbar. Gara-gara peurayeuk uroe lahé na, la ilaha illallah, syafaat teutap na, insya Allah. Uroe nyoe, ubena Wahabi-Wahabi ban saboh donya muka ka lam punggong. Peureuté-peureuté nyang peubid'ah khanduri mulod, peureuté-peureuté nyang peubid'ah seulaweuet keu Nabi, uroe nyoe ka talo, ka teugeupak. Pakon? Hana meuho mé alasan lé peubid'ah khanduri mulod, hana meuho peudaleh lé, hana meuho peudaleh lé. Ingat, pakon? Meunyoe barokon peudaleh bid'ah khanduri mulod keudeh u Arab Saudi. Karena Arab Saudi pusat Islam sedunia, hana khanduri mulod. Barokon, oke. Barokon peubid'ah khanduri mulod, peubid'ah seulaweuet keu Nabi. Alasan keudeh u Arab Saudi, karena Arab Saudi pusat Islam sedunia, hana seulaweuet keu Nabi. Oke, barokon. Uroe nyoe, Masya Allah, mak meutuah payah tatakbir, payah tatakbir. Pakon? Raja Salman secara resmi sudah mengumumkan kepada dunia, setiap 12 Rabiul Awal di Arab Saudi, libur nasional, pre sikula, pre kanto, pre aktivitas. seluruh masjid-masjid yang ada di Arab Saudi, Raja Salman mewajibkan merayakan hari lahir Nabi Muhammad setiap 12 Rabiul Awal. Allahu Akbar. Baroe kon Wahabi di Arab Saudi nyoe hana lé. Raja Salman sudah mengembalikan Arab Saudi kepada Ahlussunnah wal Jamaah. Uroe nyoe ubena menteri-menteri, ubena pegawai-pegawai dalam kerajaan nyang Wahabi-Wahabi, mandum ka abéh geutipak u luwa lé Raja Salman. Masya Allah, Allahu Akbar. Ka geugantoe deungon Ahlussunnah wal Jamaah. Di Arab Saudi uroe nyoe, meunyoe taék bis-bis, nan turi bis, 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 bis. Hai nan turi bis. Peue bis, biskuit? Moto, hai, moto Pelangi, Kurnia, surah bak tanyoe taék pat di Arab. Uroe nyoe ka takalon ureuëng Arab geumat kitab Barzanji, teungoh geuduek lam moto, geubaca seulaweuet keu Nabi. Hana lé soe peukaru, hana lé soe drop. Baroe kon, baroe kon, mak meutuwah. Ureuëng meuseulaweuet di Arab Saudi, dibeureukah jaroe, dibeureukah kaki, iciek lam peunjara. Baroe kon, uroe nyoe hana lé. Bebas berselawat di Arab Saudi uroe nyoe ka. Masya Allah, Allahu Akbar. Aceh juara satu. Belum pernah berubah dari Ahlussunnah kepada ahli-ahli yang lain. Ubena nanggroe-nanggroe laén nyang ka lheueh pernah berubah kepada sekuler, berubah kepada Wahabi, berubah kepada Syiah, uroe nyoe ka kembali kepada Ahlussunnah. Aceh hana pernah berubah. Dari juara satu, dari A Ahlussunnah sampai Z Ahlussunnah. Trok ngon uroe nyoe gohlom berubah. Alhamdulillah. Maka wajéb geutanyoe pertahankan. Meunyoe na lam gampông jitamong sidroe dua, peureuté-peureuté peubid'ah khanduri mulod, nyang droe nyang inong-inong cok piampôh sapo-sapo tiep. Ha? Tiep ngon piampôh tiep. Karena memang broh nyan, broh nyan broh. Broh sampahnya dunia itu. Tiep. Karena memang hana jeuet ngui, itu adalah penghancur, pemecah belah umat Islam dari dalam, supaya ngon éh ipanco lé kafé. Nyan sagai tujuan Yahudi. Masya Allah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nyang keujih, hai? Nyoe na nyang hana khanduri mulod gampông nyoe bunoe? Hah? Meunyoe na nyang hana khanduri mulod bunoe, ka jeuet taubat. Taubat. Dan droeneuh neukhanduri keulayi secara pribadi di rumoh, neuhôi ubena aneuk yatim, aneuk yatim di gampông teutangga, yue mé bak Pak Geuchik u rumoh sebagai khanduri mulod terakhir, insya Allah. Nyan hai. Nyoe khanduri mulod droeneuh nyoe, insya Allah bak adat terakhir. Khanduri mulod keuneulheueh, insya Allah bak adat. Insya Allah bak adat. Ingat, ukeue Teungku, pertengahan 2018, awai 2019, insya Allah bak adat. Hana tateumeung lé peugét khanduri mulod, insya Allah. Pakon? Donya ka kaam kaum, ka keuretam keurekum, perang dunia ketiga sudah meledak seluruh dunia, insya Allah. Jazirah Arab sudah siap-siap. Semuanya sudah siap-siap. Ya, hai? Ubena meuseujid-meuseujid di Jazirah Arab, mandum ka abéh peugét pengumuman. Perang dunia ketiga mau dimulai. Siap-siap, wahai umat Islam seluruh dunia. Leubeh-leubeh seiring dengan pernyataan Donald Trump. Hah? Yerusalem ka disahkan lé Donald Trump sebagai ibu kota Israel. Seluruh umat Islam di dunia tidak setuju. Tidak setuju. Saboh teuk pernyataan Donald Trump yang sangat kurang ajar, yang sangat haram jadah. Peue? Ya hai. Dipeugah lé Donald Trump, 2019 Masjidil Aqsa dihancurkan. Thon 2019, Masjidil Aqsa diratakan dengan tanah. Umat Islam mata bodoh nyai teurimong? I geutanyoe nyang na sinoe Trieng Gadeng teurimong? Semuanya tidak akan terima. Berarti perang dunia ketiga sudah dimulai, insya Allah. Itulah sebagai ukeue nyang paleng raya, uram nyang paleng pasti. Perang dunia ketiga ka mulai, insya Allah. Ban saboh donya, termasuk Indonesia. Pai Jakarta ka meukacak-kacak, ka meuleugar gampông tu. Beutôi, beutôi. PKI uroe nyoe mak meutuah aneuk-aneuk cucoe PKI baroe jih thon 65 di Indonesia, uroe nyoe ka jijak peurumoh lupa, ka bangga uroe nyoe mak-mak, nyan ban idong bak TV nyan, nyan ban idong lam TV. Kami bangga jadi anak PKI. Nyang meunan ikot. Masya Allah. Puluhan juta mak meutuah PKI Indonesia uroe nyoe ka beudôh keulayi, ka bangga. Pakon bangga? Karena ka ramé ngon mak meutuah. Toh ngon, ya hai. 110 juta ka Cina-Cina komunis PKI nyang ka itamong u Indonesia, KTP Indonesia. Nyang keujeuet Megawati sudah berani mengeluarkan suara, "Kami tidak takut kalau nggak ada lagi suara umat Islam." Na ikot, na ikot. "Kami tidak takut kalau umat Islam tidak ada suara lagi kepada kami," kheun Megawati. Pakon? Karena Megawati haram jadah paléh nyan keuh nyang peutamong Cina-Cina komunis hebat di Cina keunoe Indonesia. 110 juta ka Cina komunis untuk Indonesia. Bék maya ngon gob kai mubuet, ngon gob kai mubuet dalam waktu dekat mak meutuah. Hai, 2019 Indonesia sudah dikudeta oleh PKI. Bék maya. Karena thon 2019 diperkirakan beukana 200 juta PKI Cina u Indonesia, beukasadum-sadum ngon rakyat Indonesia. Nyang geutanyoe nyang meujilbab-jilbab, jibeuleukah jaroe gaki, mak meutuah dua uroe teuk, jitiek lam bot, jitiek lam kapai, jidong laôt, jimé keumpeu-keumpeu. Bék mayang, bék mayang, bék mayang, gob ka siap. Gob ka siap! Hah? Nyang keujeuet, ya hai? Inoe lôn tuan peutreun keunoe ngon kalian keudroe nyoe peue kon? Janji Rasulullah, janji Allah dalam Al-Quran ka abéh trok. Nyoe dakwah droeneuh malam nyoe, insya Allah bak adat, insya Allah. Beuneuyakin, beuneuyakin. Ini adalah dakwahnya terakhir, insya Allah bak adat. Bak adat. Hakikat pulang ke Allah. Hakikat hana urusan tanyoe, hai taramal hakikat. Hakikat hana urusan tanyoe. Hana po sinyak nyang gét ramal hakikat. Ni. Hah? Nyan hai? Nyoe Allah teungoh geubri naseuhat hamba keu bansigom donya deungon bermacam-macam naseuhat, termasuk yang paling dahsyat dua perkara. Deungon dua perkara naseuhat terakhir, insya Allah, nyoe naseuhat terakhir dari Allah. Yang pertama, nyoe angén puténg beuliung teungoh meurajalela, teungoh meuraun-raun mantong donya. Beutôi? Beutôi. Masya Allah ya Tuhanku ya Allah. Kalon internet. Buka BMKG. Buka BMKG. Termasuk Aceh, insya Allah na jatah. Di Aceh na jatah angén puténg beuliung nyang teungoh ijak dari Cina, hebat, dari Cina mak meutuah. Luar biasa dahsyat angén puténg beuliung. Oh. Hai. Jogja. Jogja. Pane ié ya Tuhanku ya Allah, ngob gampông rumoh. Na nyang bak TV? Nah. Jogja, Jogja. Hai, peleh na siaran TV keunoe? Keunoe mantong nyoe, na siaran TV? Oh, lôn pike hana lé, saboh ka trok that glé. Hai. Bengkulu. Bengkulu, teungoh meuadoh-adoh. Bengkulu. Hah? Nyang hai lom? Jeddah. Jeddah, Arab Saudi, gohlom pernah banjir siumu jeuet dan gohlom pernah mak meutuah angén puténg beuliung. Jeddah. Tapi barosa banjir di Jeddah. Dimé ureuëng mak meutuah lé ié, dimé moto lé ié. Allahu Akbar. Dumna korban nyawa, masya Allah. Disertai dengan angén puténg beuliung, angén puténg beuliung. Mandum ureuëng nyang na di Jeddah mak meutuah, ya hai, bak babah ka geupeuteubiet su. Hadhihi alamatul qiyamah. Nyoe tanda kiamat ka toe. Tanda kiamat ka toe. Di sinoe geubri bukti lé Allah Taala. Mak, ka trok watée. Nyoe geutanyoe taneuk woe bak Allah secara serentak hana treb lé, insya Allah. Maka bék keunong peungeuet ngon nyum, bék keunong peungeuet mak meutuah deungon teknologi, dan bék keunong yue lé geunteuk deungon cagro. Di gob teungoh malam yue lé geunteuk, nyoe pasai deungon cagro. Ha? Ingat. Yang kedua, Allah teungoh neubri naseuhat hamba neuban sigom donya deungon naseuhat terakhir. Peue? Gempa bumi nyoe teungoh masa donya gempa. Nyoe teungoh masa donya gempa. Hai? Nyan HP bak jaroe, bibit tapak sipatu sapo tu. Ci tulông kalon sigoe bak Google neutuléh BMKG, teugon. Hah? Óh lheueh neuteugon teubiet padum-padum poin. Neukalon poin nyang meutuléh, "Gempa bumi terkini," teugon. Hai. Medan. Ka padum uroe gempa? Mandailing Natal, Baroe Seupôt, Baroe Seupôt. Baroe Seupôt. Bengkulu, mak meutuah pih teungoh gempa. Teungoh gempa. Simeulue. Buklam Insya. Simeulue, kalom, Simeulue. 4 koma sekian skala Richter. Simeulue, Buklam, Buklam, Buklam. Seunabang. Seunabang, Seunabang lom, Buklam, Seunabang, Seunabang, Seunabang. Allahu Akbar. Ka trok keunoe Aceh lom bah. Dong beukong. Siap-siap. Nyang keujeuet dakwah malam nyoe, dakwah ngon neuteumeung peusiap droe bacut neusapo. Kiban tapeusiap droe Teungku? Nyang le-le desya ka jeuet taubat syedara meutuah hana peue lalée lé. Dang-dang geutôb pintoe taubat syedara meutuah ka jeuet mulai taubat. Nyang le-le tinggai seumayang ka jeuet mulai qadha syedara meutuah, qadha, qadha, qadha. Nyang baroe kon hana meupat meulasah ka jeuet meuturi keulayi ngon meulasah syedara meutuah. Ka jeuet jak meuturi keulayi ngon meulasah syedara meutuah. Nyang baroe kon hana meupat seumeujid ka jeuet mulai meuturi keulayi ngon meuseujid syedara meutuah. Ingat, nyoe até haba, até haba. Nyang gohlom qadha puasa nyang tinggai ka jeuet mulai qadha syedara meutuah. Nyoe droeneuh nyang inong-inong, nyang gohlom boh fidyah takhé qadha puasa ka jeuet mulai boh, boh, boh. Hana peue harab jiboh lé aneuk, hana peue harab. Watée ka abéh, watée ka abéh. Peue nan teupeue keu geutanyoe teudong raya that nan teupeue, nan teupeue, nan teupeue. Ya hai. Nyoe kon peutakot, hana peutakot dan hana peureulée teumakot. Droeneuh ureuëng meuiman hana peureulée teumakot. Geutanyoe ureuëng meuiman hana peureulée teumakot. Allah ka lheueh neukheun dalam Al-Qur'an, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabila ajai tiba, Allah cok hana neupeuinteuk meusidetik, hana neupeuawai meusidetik. Pajan nyang neucok teuseurah Allah. Pakiban keuadaan geucok teuseurah Allah. Ingat, memang keupeue cit na peugah nyan Teungku malam nyoe bak kamoe, teumakot kamoe-kamoe. Hana peureulée teumakot. Lôn peugah malam nyoe, nyoe mak meutuah, ngon tateumeung peusiap droe teuh. Nyoe tujuan. Nyang ba-ba ikot majlis taklim. Ka jeuet mulai peusiap droe jak ikot majlis taklim. Ngon sah ibadat dan tawoe bak Allah secara berjamaah. Ya, kan? Ya, dan tukhôb rumoh watée teuh, insya Allah hana treb lé. Dang-dang rhot rumoh watée teuh. Geutanyoe iman ka kong, amal ka le, tamaté, hai, watée tamaté, bong tabah bak jaroe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyoe keuh nyoe tujuan dakwah malam nyoe. Nyoe keuh nyoe tujuan dakwah malam nyoe. Peue teuma nyang peureulée neudeungoe lé droe? Ya hai. Profesor Schiess, salah sidroe pakar ilmu MKG dunia dari Jerman, sudah mengumumkan dalam internet, dan pengumuman ini resmi didukung oleh ubena pakar-pakar ilmu MKG laén sedunia. Peue pengumuman? Wahai penduduk bumi, waspadalah, waspadalah. Bumi kita dalam 3 tahun ke depan mengalami gempa terdahsyat di dunia. Ingat, syedara meutuah. Pajan ka ipeugah pengumuman? Pengumuman Profesor Schiess sithon nyang ka u likot. Bahkan dibenarkan oleh profesor-profesor laén. Meunan lé ipeugah pengumuman lé Profesor Schiess. Hai. Laju Ekuador gempa, Meksiko gempa, California gempa, Jepang gempa, Hindia gempa. Laju meusaboh donya khamkhum, khamkhum. Hai. Irak, Iran. Irak, Iran ban mantong, 7 koma sekian skala Richter. Masya Allah. Dumna, kan? Dumna geudong-geudong manyang meutumpok bak tanoh. Dumna jaweueng woe bak Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Meunan cit lé peugah pengumuman lé Profesor Schiess sithon nyang ka u likot. Teumasok droeneuh. salah saboh nyang geubri lé Allah Taala di Aceh, di Pidie Jaya. Tanggai 7 buleuen 12, nyan cit ban lheueh peugah pengumuman lé Profesor Syes. Cit ban lheueh peugah pengumuman lé Profesor Syes. Cuman Aceh, droeneuh sagai nyang geupeubuet lé Allah, untuk nonton lé bansa Aceh nyang laén. Mantap boh donya, beuh, nyoe keuneuk lagée nyoe, beuh. Pemberitahuan Allah. Padum skala Richter nyang akan teujadi 5 thon nyang akan datang, nyoe dalam 5 thon ukeue nyoe, dipeugah lé Profesor Syes. 10 sampai 16 skala Richter. Allahu Akbar. La ilaha illallah, kiban hi gempa 10 sampai 16 skala Richter. Hai, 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 hai. 10 sampai 16 skala Richter. Ka teumeubiet dari rumoh. Biôk, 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 biôk. Andai kata tateumé teubiet dari rumoh teukeudi firasat geutanyoe aloh, ban meugudong-gudong teumunggo, gohlom trok gempa, barô trok teumunggo, ka tateupeue nyoe gempa. Taplueng u luwa. Trok geutanyoe bak leuen, nyan trok bak leuen rumoh, hana sapeue na lé ateueh. Grum rot rumoh ilikot. Alhamdulillah, geutanyoe seulamat dari bangunan. Beuka. Nyan lheueh trok u leuen hana lé sapeue na i rumoh, jeuet tajamin seulamat. Lheueh trok u leuen hana lé rumoh, lheueh trok u leuen hana sapeue na lé ateueh geutanyoe. Jadi, dijamin seulamat. Meunyoe 10 skala Richter geuyok-yok donya nyoe lé Allah, nyoe tanoh wah. Beutôi? Beutôi? Nyan hai. Nyan tanoh watée geuapi lé Allah meunyoe 10 skala Richter. Wah, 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 wah. Biha, biha, citi ha, citi ha. Man taplueng dari lam rumoh tanyoe tangieng, hana tangieng keunoe u yup, ya tangieng u yup, jeuet taplueng rubah. Peue cit? Tangieng u ateueh, payah ngieng u ateueh, watée taplueng. Ngieng u ateueh, ngon hat ngon bèk rubah. Hana tangieng u yup. Mak, paih tadong intan wah tanoh. Seulamat. Wah, wah, pluek tanyoe dalam. Ka teumé teubiet. Hana ikheun lé tanoh barôh tanyoe, ka teubiet ju lam utôb. Hana ikheun. Hana ikheun meunan, kiban cit. Wah, pluek, pèh, ka abéh. Beutôi Teungku? Nyan peurtanyaan. Meunyoe nyan peurtanyaan, ai. Geutanyoe hana peureulée peubeutôi haba Profesor Syes. Jih nyang peugah kafé. Ingat, hana peureulée peubeutôi. Wajéb patéh Teungku? Tidak. Haba kafé, hana wajéb patéh. Tapi, nyan na tapi nyang paleng gawat, na tapi. Nabi na peureunah geubri thée baroe jih nyang lagée model Profesor Syekh nyang peugah, keudeh bak Nabi, woe keudeh bak Nabi. Haba Nabi na wajéb patéh? Ah, meunyoe na wajéb patéh haba Nabi, deungoe hadis Nabi dua boh. Sahih. Peue kheun Rasulullah? "La taqumus sa'ah hatta taksurat zalazil." Han ilée datang kiamat neupeugah lé Nabi, sigohlom Allah peulé geumpa-geumpa ilée lam donya. Nyoe na le ka peue gohlom? Hah? Ah, meunyoe ka, ingat, itu sebagai tanda kiamat ka ikeue mata. Ingat. Saboh teuk hadis Rasulullah, "Min asyratis sa'ah taksurut zalazil." Seubahagian dari tanda-tanda kiamat ka toe that-that neupeugah lé Nabi. Allah peulé geumpa-geumpa ilée lam donya sebagai pemberitahuan terakhir bak manusia, supaya manusia ngon teumeung peusiap droe bacut sapo. Peue haba Profesor Syekh nyang tapeusalah atau haba Nabi nyang tapeubeutôi? Keuneuk leubuet payah takheun bandua ka beutôi. Profesor Syekh lewat penelitian, watée teliti, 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 oh, gawat that dikeue. Aceh, nyan. Aceh, insya Allah, 10 skala Richter tidak kurang, insya Allah. Na gawat. Droeneuh Teungku pakon beurani neupeugah, "Oh, ilôn antina kutarek lagée antina Telkom lawét nyoe." Nyang antina-antina sigundong hana jiteupeue sapeue, hana jiteupeue sapeue. Tarek antina lagée antina Telkom, beuteumeung nyang paleng ganjé-ganjé. Peue? Lôn beurani peugah, Aceh 10 skala Richter ada di depan, sudah berdiri menunggu kita. Pakon? Hai. Satelit NASA Amerika sudah memotret bumi Aceh. Bagaimana bentuk bumi Aceh di saat memotret gas alam terbesar di dunia nyang jiteumeung di Simeulue? Di geutanyoe ban-ban nyoe na meuteumeung gas alam terbesar di dunia di Aceh. Aceh rupanya ureuëng po gas alam terbesar di dunia. 200 thon cok habéh. Udu ya Tuhanku ya Allah. Pat? Di Simeulue ka jiteumeung. Di Simeulue gas alam terbesar di dunia 200 tahun ambil tidak habis. Masya Allah, Allahu Akbar. Amerika hanjeuet sagai deungoe atra lah nyan, watée deungoe atra meunan-meunan lileh ya bah, 12 ikheun lileh ya bah. Maka satelit NASA Amerika hana lalée langsung memotret di mana itu gas alam terbesar di dunia jiteumeung di Aceh. Pat! Jiteumeung rupanya nyoe Simeulue. Tapi kon nyan mantong nyang deuh teukeujot NASA Amerika. Peue cit? Teukeujot NASA Amerika watée kalon beuntuk bumoe Aceh. Nyoe diyueb hai, nyan hai. Nyan diyueb punggong droeneuh jituek nyoe bibir raya ka awah, tinggai rhot-rhot, jak-jak, tinggai rhot, tinggai rhot-rhot, tinggai rhot-rhot. Allahu Akbar. Meunyoe rhot ata iyueb pat, ya? Meunyoe rhot ata iyueb lempeng bumi keu lempeng, lempeng jih pat iyueb gum lé rhot saboh keucamatan. Nyoe berarti saboh keucamatan, rumoh ibeudôh wateuh ilée simeter watée rhot ata nyan. Hai, watée rhot ata nyan pat iyueb, rumoh ibeudôh wateuh ilée simeter. Óh lheueh barô meutumpôk lam tanoh. Beutôi. Lagée keujadian nyang ka lheueh. Nah, hai. Di droeneuh barô tahu, ubé keucil, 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 6,5 skala Richter, keucil. Nyan keucil, ya. Ubé barô, ubé barô, ah. Ubé ukée barô. Tapi walaupun ubé ukée, padum na meuseujid jab ngon tanoh. Beutôi. Padum na rumoh jab ngon tanoh, dum na meulasah jab ngon tanoh, dum na toko jab ngon tanoh. Nyang toko-toko nyang rhot di Meureudu, nyan. Toko nyang jab di Meureudu, nyan dua boh banja keunan lam kota Meureudu, keunan, keunan. Nyan na ureuëng lapor bak ulôn tuan ngon mata ulée geukalon, paih geutôb, hai. Geuteubiet geuneuk seumayang u meuseujid. Geuteubiet geuneuk seumayang u meuseujid, teungoh geutôb-tôb, teungoh gunci-gunci, teungoh geumbok-geumbok keudè. Ngum trok geumpa. Ha? Meugancot gobnyan keudè u likot. Keudè gobnyan hana rhot. Nyang rhot keudè likot. Ha? Deuh geukalon ngon mata ulée geumeungaku bak lôn, Teungku meutuah, hantom peue geumpa lagée nyan Teungku. Kiban geutanyoe. Nyan keudè nyang rhot nyan dua boh banja Teungku meutuah. Mata ulée lôn kalon Teungku meutuah. Lôn ci ikeue Teungku meutuah, lôn kalon ikeue Teungku meutuah. Ibeudôh wateuh ilée 0,5 meter Teungku barô rhot u yup laén. Ibeudôh wateuh ilée 0,5 meter, barô rhot u yup, rhot u yup. Gohlom pernah ukalon geumpa lagée nyan Teungku meutuah. Maka mak, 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 na peureulée keu seulamat? Na peureulée beuseulamat? Deungoe dakwah malam nyoe beusampoe habéh, beumuphom. Meunyoe na peureulée seulamat. Nyan nyang jak woe, jak woe, insya Allah mak meutuah. Tanda-tanda hana keuneuk seulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah, summa nauzubillah. Beutôi, nyoe hana peugah maya ayang, hana maya ayang malam nyoe, hana maya ayang. Hana patéh, ya hai. Ka jeuet kalon keunoe. Ngieng keunoe. Mata keunoe, geulinyueng keunoe. Beuserius dan beukonsentrasi, beutôi-beutôi, beuikhlas lillahi ta'ala neudeungoe dakwah malam nyoe. Beuikhlas, beuikhlas. Meunyoe na peureulée keuneuk seulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Beuikhlas, deungoe beugöt. Nyoe dakwah malam nyoe beuneuteupeu hana soe peugah. Hai, lagée dakwah malam nyoe tan soe peugah lom di Aceh. Di sementara di daerah-daerah laén bansaboh donya teungoh nyoe dakwah meukubu-kubu. Bansaboh donya teungoh nyoe dakwah. Di Aceh tan soe peugah mak meutuah. Maka lôn merasa terpanggil, wajéb lôn tuan peugah ubé lôn tuan teupeue, supaya ureuëng Aceh juga beuteupeue bacut sapo, ngon geuteumeung peusiap droe biôh sapo. Hai. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboh. Hadis sahih, riwayat Imam Ahmad. Menurut Syekh Ahmad Syakir, hadis nyoe sahih. Peue kheun Nabi? Umat lôn udeb di donya semenjak lôn angkat menjadi rasul oleh Allah, sampai umat lôn wafeuet serentak singoh lé Allah, mereka hidup dalam lima fase sejarah, tidak lebih. Di geutanyoe peureulée teupeue nyoe geutanyoe nyoe lam fase keupadum. Nyoe lam geutanyoe, nyoe geutanyoe nyoe lam fase keupadum. Nyoe peureulée teupeue. Bék takira-kira treb that-that mantong. Nyoe geutanyoe, nyoe geutanyoe uroe nyoe lam fase keupadum. Lima fase sejarah kata Rasulullah, tidak lebih. Seuteulah lima fase seujarah, umat Muhammad wafeuet seurentak. Meusigoe maté mandum geutanyoe umat Muhammad. Geupeusigoe maté lé Allah Taala. Ngon peue? Deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh sinoe teujadi. Peue? Allah peuleueh angén dari nanggroe Yaman geuboh nan deungon rihul maut, angén peunjeumput. Angén nyan jak raun umat Islam bansaboh donya, umat Muhammad jak raun bansaboh donya. Icukéh lé angén nyan. Ha? Seulama lidah mantong jeuet takheun kalimat Allah, dada na iman keupada Allah walau bée meupa, angén nyoe jak jeumput, jak cukéh, jak woe ikheun. Teungoh tajak bak jalan maté mak meutuah, trok angén nyan jak cukéh. Teungoh taduek maté, teungoh takeureuja maté. Sampai Rasulullah neukheun, "Umat lôn teungoh pajoh bu," kheun Nabi. Kheun Nabi, "Umat lôn teungoh pajoh bu. Lhèe boh ap kali isak lam babah teungoh mamoh. Saboh ap teuk teungoh igrak," kheun Nabi. Trok angén nyan jak cukéh. Nyan bu nyang teungoh igrak nyan hana trok lé lam babah mak meutuah. Rhot jaroe-jaroe lam pingan, meukulét ureueng ngiréng pingan, maté. Nyoe Nabi nyang peugah. Ingat, kon lôn peugah, kon Nabi. Dan nyang na patéh haba Nabi malam nyoe. Ragu neuka haba Nabi. Tok itu kadang iman ureueng lawét nyoe. Iman ureueng lawét nyoe ateueh nama hana ilop lam tangkurak, ha? Ateueh nama hai jangko lé ulèe geuh, teutap hana jak patéh. Peue Nabi peugah, jih hana patéh geuh. Nyoe ka abéh, meunyo lagèe nyan cara ka abéh udép, nyang ka abéh udép hana lé. Nyang meunyo lagèe nyan cara ka abéh udép, nyang geutanyoe keuneuk han seulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jaga-jaga. Ka. Pakon wafeuet seurentak umat Muhammad seuteulah limong boh fase seujarah? Kareuna geutanyoe umat Muhammad geupeugah lé Nabi, ha? Geutanyoe umat Nabi han geubi eu lé Allah kiamat rayeuk. Kareuna haru-hara paleng hebat, haru-hara paleng dahsyat, haru-hara kiamat. Umat Muhammad han jeuet kalon. Pakon? Kareuna dahsyat that. Umat Muhammad umat termulia di donya dan di akhirat. Han jeuet kalon. Soe cit nyang geuyue kalon lé Allah, nyang geuyue rasa lé Allah haru-hara kiamat? Nyoe pat saboh peureuté manusia geubah lé Allah Taala. Sisa-sisa kafé dalam prang donya keulhèe. Sisa-sisa kafé dalam prang donya keulhèe geubah lé Allah Taala. Ya hai, satu dua generasi mereka. Hana ituri lé Tuhan awak nyan watèe nyan mak meutuah. Ka imeuzina bak jalan. Kalimat Allah hana pernah lé teubiet lam lidah manusia. Mak, nyoe watèe nyoe keuh Allah Taala neupeurintahkan bak malaikat Israfil untuk geuyue yup sangkal kala. Masya Allah, Allahu Akbar. Nyoe gulong-gulong donya lé Allah kafé dalam. Na azeub. Na azeub. Masya Allah, Masya Allah. Geutanyoe umat Muhammad hana lé ka wafeuet seurentak. Tapi syarat, kita harus hidup dalam lima fase sejarah dilèe. Yang pertama, takunun nubuwah fikum masya Allah an takun, kata Rasulullah. Fase pertama, geuboh nan deungon fase nubuwah. Pakon? Karena umat langsung geupimpin keudroe geuh lé Rasulullah. Apabila menurut Allah, summa yarfa'uha Allah idza syaa ay yarfa'aha. Apabila menurut Allah, waktu ka abéh, watèe ka selesai, Allah cabut fase pertama. Ngon peue geucabut? Deungon wafeuet Rasulullah. 23 thon Nabi pimpin umat, 13 thon di Mekah, 7 thon di Madinah. Kemudian naik fase kedua. Summa takunu khilafatan ala minhajin nubuwah, kata Rasulullah. Kemudian kalian dipimpin oleh Khulafaur Rasyidin selama 30 tahun. Langsung thon geupeurintah lé Nabi, 30 thon. Meunyoe 30 thon, ittifaq ulama bansaboh donya. Peuet droe Khulafaur Rasyidin hana leubeh. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Wafeuet Saidina Ali, woe bak Allah. Selesai Khulafaur Rasyidin, fase kedua. Dah bukti, lheueh Saidina Ali neumat khilafah, neumat khilafah lé Saidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib 6 buleuen. Óh lheueh nyan Saidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib geuseurahkan keukhalifahan keupada Saidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Beutôi? Peue bukti? Itu sebagai bukti bukan lagi Khulafaur Rasyidin. Selesai. Ini. Kemudian kalian naik pada fase ketiga. Fase keulhèe. Fase keulhèe geuboh nan lé Rasulullah, mulkan addan. Peue makna mulkan addan? Raja-raja yang menggigit. Kiban raja yang menggigit? Raja-raja yang peukong Islam bansaboh donya. Raja-raja nyang jak peuluwah Islam, geujak prang nanggroe-nanggroe teutangga peutundok Islam, teumasok ka lheueh pernah jaya di Aceh masa Sultan Iskandar Muda. Geujak prang Johor, Malaka, Malaysia, peutundok Islam. Geujak prang nanggroe Asahan, Sumatera, peutundok Islam mak meutuwah. Jayanya Islam di dunia watée fase keulhée. Ban saboh donya, jaya Islam. Padum thon? 1227 thon. Allahu Akbar. Ka lheueh pernah jaya Islam di dunia. 1227 thon. Pajan berakhir? Runtuhnya Khilafah Utsmaniyah Turki tanggai 3 Maret 1924 Masehi, ittifaq ulama ban saboh donya, itu berakhir mulkan adzan fase ketiga. Kemudian naik pada fase keupeuet nyan, fase keupeuet nyan, fase keupeuet mak meutuwah. Mulkan jabbariyan kata Rasulullah. Ya hai? Nyoe fase geutanyoe, nyoe fase geutanyoe nyang keuneuk keuteuneuh. Nyoe ka bak ujong hana treb lé, insya Allah ka tawoe. Hai, hana treb lé, insya Allah ka geutôb bab lé Allah fase keupeuet. Nyoe fase geutanyoe. Mulkan jabbariyan peugah lé Rasulullah. Kiban makna mulkan jabbariyan? Fase diktator. Nabi neupeugah, "Hana umatku nyang meumimpin umat dalam donya." Nyoe lam fase keupeuet. Hai, umat Nabi Muhammad hana peumimpin lam fase keupeuet, peugah Nabi. "Tidak ada pemimpin umatku di dunia waktu itu." Adak na raja nyang Islam, adak na presiden nyang Islam, neupeugah Nabi. Mereka bergabung dengan komunitas kafir. Mereka menuruti perintah kafir. Bahkan banyak presidenku yang Islam, banyak rajaku yang Islam. Mereka membunuh umatku dari dalam karena menurut perintah kafir. Iyue lé kafé, poh Islam dengan tuduhan teroris, makar. Pokoknya ubena tuduhan-tuduhan nyang umat Islam payah peuhabéh donya, itudoh lé kafé. Iyue prang bak presiden droe teuh, iyue prang bak pemerintah droe teuh, iyue poh bak droe teuh. Ingat, nyoe janji Rasulullah ka lheueh teujadi dan teungoh teujadi. Nyoe teungoh teujadi ban saboh donya. Ban saboh donya teungoh teujadi. Karena fase keupeuet ka trok bak ujong keuneuk habéh umu. Ingat. Hai. Peue nyang teujadi di Jazirah Arab uroe nyoe, mak meutuwah, ayah meutuwah? Allahu Akbar. Na blah lom. Libya gohlom seungab mantong beurutoh bom trok uroe nyoe. Irak mantong gohlom seungab. Suriah mantong maté ureuëng meuribée-ribée trok uroe nyoe. Masya Allah. Óh lheueh nyan lom, ya hai. Nigeria. Umat Islam nyang na di Nigeria uroe nyoe mak meutuwah, hanjeuet teubiet u jalan. Apabila meunggok-meunggok umat Islam ateueh jalan, iteubiet kafé binéh jalan mak meutuwah, ipeusaho droe, dikeroyok umat Islam, itumpok sie ateueh jalan. Allahu Akbar. Nigeria teungoh keujadian. Oh, ya Tuhanku, ya Allah. Hai. Umat Islam di Myanmar, pai Rohingya lom. Rohingya, Rohingya. Siuroe saboh keucamatan itot rumoh mak meutuwah umat Islam. Itot rumoh umat Islam siuroe saboh keucamatan. Ureuëng-ureuëng di dalam han ibi teubiet mak meutuwah. Meupanggang-panggang ureuëng tutong. Hana jeuet teubiet. Nyang meureumpok plueng-plueng mak meutuwah. Dumna nyang ngop lam laôt. Ureuëng Islam, syedara geutanyoe umat Islam Rohingya. Dumna nyang ngop lam laôt, karena leubeh muatan kapai mak meutuwah, leubeh bot, leubeh muatan lam bot, ngop, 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 dum ngop. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hai. Palestina. Di Palestina trok ngon baroe seupôt mantong bak beurita mak meutuwah. Israel teungoh tembak ureuëng lam Masjidil Aqsa. Lam Masjidil Aqsa tembak ureuëng. Han ibi tamong lé ureuëng lam Masjidil Aqsa. Han dibi lé tamong umat Islam lam Masjidil Aqsa. Ateueh nama tamong lam Masjidil Aqsa, ditembak. Di umat Islam pih hana geupeureumeun, hana geupeureumeun lé, tembak tinggai tembak. Hana geupeureumeun lé, dum tamong laju, tamong laju, kum lé tembak. Teutiek lé lam masjid. Tamong laju, laén tamong laju likot nyan. Tamong laju, tembak, tembak, tamong, tamong laju. Karena memang ka peureulée syahid ureuëng tanyoe mak meutuwah, hana pat peugah haba lé. Karena watée ka trok, fase keupeuet keuneuk tôb bab lé Allah, fase keulimong, fase teurakhir. Allah neupeugah lé Nabi, Allah akan neupeumakmu umatku, sekali lagi kata Rasulullah. Allah memberi izin umatku yang memimpin dunia sekali lagi terakhir, kata Rasulullah. Yang memimpin waktu itu anak cucuku, kata Rasulullah. Namanya seperti namaku, kata Rasulullah. Nama ayahnya seperti ayahku, kata Rasulullah. Muhammad bin Abdullah. Dia dijuluki dengan Al-Mahdi. Fase keulimong. Hana treb lé, hana treb lé, fase keulimong. Al-Mahdi memimpin dunia. Ka siap nyang mandum, ka siap, ka siap. Ka siap. Hana treb lé, insya Allah ka tadeungoe pengumuman Imam Mahdi ka geubaiat di Masjidil Haram di binéh Ka'bah, toe makam Ibrahim. Masya Allah, Allahu Akbar. Padum treb teuh Teungku? Wallahu a'lam. Tapi hai, sinyal-sinyal keu arah nyan ka geubri lé Allah Taala melalui peneliti-peneliti lawét nyoe dum nyang ka ipeugah pengumuman. Termasuk nyang paleng hayeue uroe nyoe ka teukeujot donya. Ya hai, dunia sudah terkejut dengan dua boh badan intelijen paling bergengsi di dunia sudah memberikan pengumuman yang aneh, pengumuman yang sangat dahsyat. Yang pertama, tapi kan, hai, ilôn ragu-ragu peugah haba nyoe jinoe, ragu, saboh peugah di kunyah tu deungoe, kau deungoe apa nyoe. Watée kumieng ateueh ureuëng deungoe kan, nyoe kon nyoe haba jinoe, kon nyoe haba, kon nyoe haba. Lôn cukup yakin droeneuh malam nyoe hana tuoh deungoe, hana tupat deungoe dan hana jeuet neuh. Hai tem lôb lam pikeran, lôn yakin. Tapi lôn wajéb peugah. Lôn wajéb peugah, beuhai neudeungoe teutap lôn peugah. Pakon? Supaya ngon seulamat neuh. Nyan neukalon, nyan hai? CIA, keupeue badan intelijen? CIA. Meunyoe kheun bahasa Inggréh, CIA. Beutôi? Ah, keupeue badan intelijen? Badan intelijen paling bergengsi di dunia, Amerika Serikat. Keputusan mereka tidak pernah sia-sia. Keputusan mereka tidak pernah bohong. Ingat, nyoe sedunia diakui, sedunia diakui. Mereka sudah mengumumkan dalam majalah New York Times, neulôb bak internet, buka bak internet, neulôb bak Google. Neutuléh bak Google, prediksi CIA tentang khilafah Islamiyah. Deungon. Mereka sudah mengumumkan masa depan dunia akan dipimpin oleh umat Islam kembali. Menurut hitungan mereka, 2020. Masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya hai, mak. Thôn 2020, insya Allah ka tadeungoe pengumuman Imam Mahdi ka geubaiat di Masjidil Haram di binéh Ka'bah, toe makam Ibrahim. Meunyoe beutôi, ya awaknyan ramal. Nyan neukalon. Hah? Ka saboh? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya hai? Nyoe awak nyoe keuh generasi-generasi terakhir, insya Allah. Seperti calon-calon nyang likot Imam Mahdi nyang peuseulamat agama Islam beutôi dan dunia kiamat. Nyoe awak nyoe. Maka jih aneuk miet nyoe hai teuma aneuk lé mak meutuah, nyoe generasi terakhir, nyoe generasi terakhir mandum. Bèk neupiké gura-gura, hana gura-gura, nyoe kon gura-gura, nyoe bit-bit, bit-bit. Man lam ulèe droen sangat hai tamong, karena memori ubit. Nyoe nyang deungoe haba malam nyoe rata-rata memori 1 giga. Nyan memori nyang na lam tangkurak 1 giga. Peue teuma neusimpan 1 giga. Nyoe ileumèe, ilôp 1 giga memori, ilôp, ilôp. Pat takue. Ha? Beuna memori lam tangkurak malam nyoe 13 giga, barô ilôp masalah nyoe. Barô payah geuduek u dumpang keueng, udu, kheun udu, udu, udu. Mamiet 1 giga memori, hana sapeue pih. Geuduek ngieng geuduek tanyoe u dumpang keueng, peue geupeungai, teungku nyan peue geupeungai, teungku nyan. Ha? Beu hadis Nabi jeuet tabaca, hai? Tabaca hadis Nabi bak ureueng nyan, hadis Nabi tabaca. Geuduek u dumpang keueng geungieng geuduek tanyoe. Eh, nyan, nyan geukheun. Pakon jeuet keu meunan? Memori ubit. Hai. Uroe nyoe deungon gara-gara nyoe persoalan, dum intelektual-intelektual kafé, pakar-pakar ilmu dum i luwa, ya hai. Dum ka abéh tamong Islam, dum ka abéh tamong Islam. Pakon? Peue nyang iteumeung lé awaknyan uroe nyoe nyang iteliti, icukéh lé ngon, icukéh lé ngon. Hai. Geutanyoe nyoe barô tateumeung, i Nabi Muhammad, Nabi umat Islam, 1400 thôn nyang ka likot, ka lheueh awai gobnyan peugah, ka lheueh awai gobnyan peugah, Pak. Dum ka tamong Islam. Tapeugah bak ureueng Islam, nyan ureueng alam, tapeugah bak ureueng Islam. Nyoe keunoe matang tapeugah haba nyoe. Aliyah. Dah hai? KGB, keupeue badan intelijen. Ikheun ngon basa Inggréh, KGB. Soe po badan intelijen? Hah? Nyang hôi jak nyan, pakat that kota. Oh, kajak nyan, apé bibiraya jaroe peue, na panggilan, na panggilan. Hai dara meutuah, dara eu. Nyoe haba malam nyoe seubeunarnya keu awak kah. Ma kah nyoe lhèe uroe sapoe teuk ka geuwoe bak Allah, tinggai kah. Hai, nyang meungalami peukara-peukara nyoe kah dua uroe teuk. Dan lôn yakin, hai, lôn yakin. Nyan aneuk dara-dara uroe nyoe tai teupeue-teupeue. Hana jiteupeue lé jih nyang bahwa mak meutuah. Nyan hai, meunyoe na aneuk dara dalam dua lhèe buleuen nyoe di gampông-gampông nyang geumè tanda janji nikah 3 thôn, insya Allah aneuk dara nyan han teumeung duek ateueh peulamin, insya Allah. Na peureulèe deungoe pakon? Nyan deungoe babeh ngon meukon. Hah? Meunyoe janji nikah 3 thôn, insya Allah aneuk meutuah nyan hana meuteumeung duek ateueh peulamin. Han teupatéh, deungoe. Nyoe inoe deungoe, nyoe peue kon. Badan Intelijen Rusia meramal umat Islam memimpin dunia kembali. Prediksi mereka, jayanya Islam di dunia kembali. 2025. Masya Allah, Allahu Akbar. Toh nyang beutôi Teungku antara dua nyoe? Wajéb tajaweueb, wallahu a'lam. Na wajéb patéh Teungku? Hana. Tapi nyang peugah, pasai wajéb patéh tanyoe. Untuk mengilmuinya, silakan. Untuk takaji, untuk bahan pengajian, oh, silakan. Ka. Nyang peureulèe geutanyoe teupeue, nyan hai. Nabi na pernah na hadis, na pernah na hadis nyang toe-toe ngon atra lah nyoe, nyoe peureulèe geutanyoe pike. Maka mak, abu, kalon saboh hadis Rasulullah nyang paleng hayeue. Riwayat Abu Daud, hadis nyoe hasan li ghairih. Peue neukheun lé Nabi? Deungoe beugöt, deungoe beugöt, nyoe ata Nabi peugah. Ka hana göt deungoe ata kafé peugah, deungoe ata Nabi peugah. Umu umat lôn udeb di donya, kheun Nabi, seumeunjak lôn angkat meunjadi rasul oleh Allah, sampai umat lôn wafeuet seureuntak, di sisi Allah hanya satu hari saja, kata Rasulullah. Lheueh geukheun nyan, Nabi geutikui, nyan hai, nyan geukundok. Hana treb kemudian geupeumudah keulayi ulèe Nabi geusambong bacut teuk. Kemudian Allah menambah setengah hari lagi untuk umatku. Semoga umatku tidak menjadi lemah dengan tambahan tersebut. Masya Allah, Allahu Akbar. Nyoe hadis riwayat Abu Daud, perawi hadis nyang paleng le. Peue makna? Umu geutanyoe umat Muhammad udeb di donya neupeugah lé Rasulullah, sampai wafeuet seureuntak satu hari setengah di sisi Allah. Siuroe meunurot Allah padum tabileueng ngon thôn donya, padum thôn. Soe teupeue padum thôn? Ngon kawan nyoe na tudum padum thôn tabileueng ngon thôn donya siuroe bak Allah. Padum? Hah? Lom Quran, hai, lom Quran, surat As-Sajadah ayat 5 ngon mudu. Keudeh woe, keudeh woe. Surat As-Sajadah ayat 5 neupeugah lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah mimma ta'uddun. Siuroe di sisi Allah tabileueng ngon thôn donya 1000 thôn. Nabi geujanji bunoe siuroe siteungoh sama deungon 1500, tuléh, 1500 thôn umu umat Muhammad udeb di donya. Beutôi? Ha. Nyoe lheueh 1500 thôn wafeuet seureuntak. Na soe kira beurapa? Uroe nyoe thôn hijrah Nabi padum ka? Thôn Hijriah, thôn Hijriah padum ka? Masya Allah, Allahu Akbar. Thon Hijriah Nabi, 'et malam nyoe 1439. Allah, masya Allah. La ilaha illallah. Nyoe pat phon geukira dumnoe jumlah. Nyoe jumlah nyoe geukira phon dari Nabi hijrah dari Mekah Madinah. Sementara umat Muhammad bunoe geupeugah Nabi, umat geuh, umat geuh udeb di donya, mulai dari lôn geuangkat menjadi rasul oleh Allah, kon mulai dari lôn hijrah dari Mekah Madinah. Meunyoe meunan, Nabi lheueh neuangkat menjadi rasul oleh Allah, tinggai di Mekah 13 thon, tamah keunoe 13 teuk. Tamah keunoe 13 teuk, barô tajumlah ngon meudum padum ka thon di mudeb umat Muhammad. 1439 tamah 13 sama dengan 1452. Allah, ya Allah. Umat Muhammad ka dimudeb di donya 1452 thon. Ngon trok 1500, padum teuk tatamah? Na nyang jak sikula tamah lam kawan nyoe. 1452, padum teuk tatamah ngon geunab 1500? 40. Lôn tuléh beurayeuk bacut ngon deuh trok ujong jih. Nyan hai, umat Muhammad sisa udeb di donya teuk sesuai hadis Rasulullah. Kon haba lôn. Nyan bèk na rencana jak peulagot nyang kongkong teungoh lam keudè kupi, bèk jak meukat nyang kongkong lam keudè kupi. Bèk na rencana jak meukat, teungku dakwah meunatah-meunatah meuklong jak peuteuntèe kiamat keu nyan, sang kayée raya keu nyan. Ka geubuka meungap. Ha? Hana soe peuteuntèe kiamat. Kiamat hana soe teujak. Tapi nyoe hadis Nabi, umu umat. Umu umat Nabi Muhammad. Kon kiamat. Nyoe gohlom kiamat. Pajan jih kiamat? Lheueh umat Muhammad wafeuet seureuntak, barô ukeue pajan kiamat, wallahu a'lam. Na riwayat nyang bahwa 40 thon, setelah 40 tahun umat Muhammad wafat seureuntak, barô kiamat. Nyan na riwayat lagèe nyan. Bèk salah. Umu umat Nabi Muhammad sisa tinggai di donya, geutanyoe tamudeb hai, hai. Geutanyoe tamudeb sisa tinggai di donya, insya Allah mak meutuah. Nyan hai. 48 thon teuk, insya Allah. Man 48 thon teuk na trép mantong. Man nyoe manyak lam leumo kak nyoe hai teuma maneueng nyan, beutôi, beutôi, beutôi. Maka di haba lôn peugah bunoe bèk ilèe, bèk ilèe neupiké nyoe ka nyoe, nyoe ka nyoe. Meunyoe nyoe thon teuk umat Muhammad udeb di donya ka beutôi. Leubeh-leubeh hai. Hai. Nyoe 40 thon teuk udeb ukeue geutanyoe, hai, nyoe ukeue. Hana lé mulus, hana lé aman udeb, udeb geutanyoe hana lé broken god, hana lé mampuah, tagam kaum geutam hukum turun teupot. Ngon prang, ngon bala, malapetaka ubé-bé raya geubri lé Allah sebagai pemberitahuan donya nyoe geucok basot lé Allah. Bèk mayang, nyoe teungoh meulayi, nyoe teungoh meulayi, nyoe teungoh meulayi, masa bodoh nyoe teungoh meulayi, teungoh meulayi. Beuneuyakin, beuneuyakin, beuneuyakin. Nyoe lôn keuneuk peuseulamat droe malam nyoe. Meunyoe biet ngon dakwah malam nyoe han tem seulamat neuh, ngon dakwah malam nyoe han tem teuhah pintoe taubat, ngon dakwah malam nyoe han tem sadar droeneuh, beurarti nyoe droe nyang deungoe dakwah malam nyoe ka khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun azim. Beutôi? Beurarti ka geucab lé Allah até hana lé ka geutôb. Geulinyueng ka geutôb lé Allah. Nyoe lagèe nyoe han jeuet deungoe lé. Nyang jideungoe peue cit nyang jeuet deungoe? Umpang péng pat. Ha? Mata pih ka geutôb lé Allah Taala. Hana meudeungoe jeuem barô jideungoe dakwah. Ka meuanggô-anggô iduek ateueh inan tenda, ka meuanggô-anggô, ka meuanggô-anggô. Ureueng kadung peunteng jeuet haba, teutap jih meuanggô-anggô, meuanggô-anggô, meuanggô-anggô. Hana lé mata ka geutôb lé Allah. Meunyoe ureueng keuneuk sadar, hai, meunyoe ureueng keuneuk sadar, meunyoe nyoe haba, tahe mak kuah, tahe gantoe, masya Allah, lam até, lam até, la ilaha illallah, La ilaha illallah, na soe peugah beureukat la ilaha illallah. Berarti geucok pulang tanyoe mandum uroe nyoe lé Allah Taala, masya Allah. Meunyoe ureueng keuneuk sadar, beutôi. Tapi meunyoe geutanyoe hana keuneuk sadar, hana le sapeue mak dua, hana le sapeue, hana le sapeue. Itanyong lam ék, ngieng, ngieng. Nyan hai. Nyoe 48 thon teuk, insya Allah 48 droe geureuôk sapo teuk tatrok. Pakon meunan Teungku peugah? Hai. Nyang cahya dada mantong nur dipo uroe nyoe, nyang geuneuk na, geuneuk seulamat lé Allah, nyang mantong na iman lam dada. Nah, hai. Teutap jitu'oh baca tanda-tanda uroe nyoe. Na lé mata uroe kiban iplông uroe nyoe. Ban iteubiet mata uroe ban bunoe hajan taté ka leuho. Beutôi. Nyoe disipeurasa nyoe nyang peureté-peureté nyang mantong-mantong jroh tangkura, nyang peureté-peureté mantong jroh até, disipeurasa, disipeurasa siat. Leuho uroe, lalée teubacut, lalée teubacut ngon manok, lalée ngon iték, lalée ngon aneuk, ateueh teumeu seumayang ka asa. Beutôi. Hajan iteubiet mata uroe ka ilôp, hajan iteubiet ka ilôp. Nah, hai, nyoe malam nyoe peue malam? Nyoe malam nyoe peue malam? Malam Rabu, baroesa malam Rabu, lhée uroe nyang ka likot. Peurasaan lôn, lhée uroe nyang ka likot barô malam Rabu. Nyan hai, di kamoe agam lagée nyoe jak Jumat sang-sang ka u Laili u seumeujid. Sang-sang peurasaan kamoe u seumeujid ka u Laili. Baroesa bak lheueh tajak u seumeujid ka u seumeujid lom. Mantong teuingat Jumat nyang ka u likot, mantong teuingat nyoe intang nyoe peuduek silop. Mantong teuingat, mantong teuingat. Ka u seumeujid lom. Peue tanda Teungku? Kalon hadis Rasulullah. Karena droeneuh hana neuingat keudeh, hana tom jeuet hadis Nabi, hana teuingat peue nyang pernah Nabi peusan, maka hana sadar, hai tem sadar. Hana tu'oh baca nyoe ayat-ayat Allah nyang teungoh teujadi uroe nyoe, hana tu'oh baca, maka hana tu'oh baca hadis Nabi dalam teukurak meusaboh. Nah, nah, nah. Pat takue. Nyak beuet na meukat. Ha, ulôn tiap buet hanya sekedar majlis taklim. Majlis taklim, tiga Jumat tiga. Ureueng buet pesantren meuthon-thon, ayo. Geuéh lam kitab, teungeut lam kitab. Ha? Hana habéh jimeureukam. Ingat, buet lam tiga Jumat tiga. Tiap-tiap buet Jumat nyoe, ka gadoh ata Jumat nyang ka likot. Tiap buet Jumat nyoe, ata Jumat nyang ka likot, hana lé ka habéh li. Ha? Jadi ubena ata likot li mandum, li, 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 pasoe peuli. 24 jeuem udeb lam maksiet, cuman han li tiga Jumat tiga tiap buet. Bèk maya. Hai? Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La taqumus sa'ah hatta yataqarrabaz zaman." Han ilée datang kiamat neupeugah Nabi, sigohlom Allah putoe zamon, sigohlom Allah putoe masa, takunus sanatu kasyahri, adalah 1 tahun rasanya 1 bulan. Nabi kheun, sithon rasa jih sibuleuen. Baroesa bai tamong 2017. 2017 baroesa bai tamong, mantong teuingat, mantong teuingat. Nyoe geutanyoe ka tamudeb lam 2008. La ilaha illallah. Masya Allah. Ma. Puasa Ramadan baroesa, geutanyoe mantong teuingat ngon peue tabuka puasa watée seupôt, mantong teuingat. Ingat. Beutôi? Beutôi? Si baroesa ban lheueh, si baroesa ban lheueh, baroesa ban lheueh. Nyoe habéh buleuen-buleuen ka tamong Ramadan lom. Allahu Akbar. Allah, Masya Allah. Ka abéh, ka trok beuh, ka trok, ka trok. Janji Nabi, hanjeuet meuleusét mubée padé. Ingat. Keucuali geutanyoe sagai hana deuh takalon kareuna mata, oh, beutôi, até ka buta. Ka, ingat lom. Yakunu syahru kal jum'ati, kata Rasulullah. 1 bulan rasanya 1 Jumat. Sibuleuen lagée-lagée sigoe Jumat, peurasaan nyan dum bagah. Óh lheueh nyan sigoe Jumat neupeugah Nabi, rasanya 1 hari. 1 hari neupeugah Nabi, rasanya 1 jam. 1 jam neupeugah Nabi, bagaikan terbakarnya pelepah kurma kering. Allahu Akbar. Nyan dum bagah ka diplueng watée uroe nyoe, ya Ilahi, ya Rabbi, maka mak, mak, mak. Ka jeuet siap-siap mak meutuwah nyang gohlom na boh meutabah di rumoh ka jeuet meulayeue bloe. Nyang beu-o-beu-o jak meuzikir ka jeuet meulayeue peugah zikir di meulasah sigoe Jumat sigoe, berzikirlah, berzikirlah. Cukup peunteng zikir dua uroe teuk, cukup peunteng zikir dua uroe teuk mak meutuah. Meunyoe nyan hana di ilée lam darah kapah, geutanyoe binasa mak meutuah dua uroe teuk. Ingat. Beusiap-siap, ya hai. Di leubeh-leubeh generasi-generasi 15 boh 100 jih uroe nyoe. Ish, ish. Seperti aneuk krueng bani biléh na biet-biet jih. Nyan awaknyan uroe nyoe mak meutuah meunyoe lahé bak ma nyang hana jeulaih, bak ayah nyang hana jeulaih. Naudzubillah summa naudzubillah. Itulah pengikut-pengikut Dajjal laknatullah. Masya Allah. Tapi meunyoe manyak nyan lahé bak ma nyang jeulaih, bak ayah nyang jeulaih mak meutuah, bak ma nyang kong iman, bak ayah nyang kong iman, bak ma nyang teuga ibadat, bak ayah nyang teuga ibadat, lahé aneuk manyak nyan uroe nyoe mak meutuah. Itulah aneuk miet, aneuk miet, calon-calon mujahidin fi sabilillah nyang dong likot Imam Mahdi mak meutuah, nyang peukong agama Allah Subhanahu wa Taala dua uroe teuk. Mujahidin fi sabilillah. Meukiban cara kupeuseulamat Teungku? Cara peuseulamat aneuk manyak nyoe uroe nyoe mak meutuah, kubah lam pesantren. Kubah lam dayah mak meutuah, kubah lam dayah aneuk manyak meutuah. Tamat SD, jak jok ju dayah keudeh mak meutuah. Oh, droeneuh sinoe meuseujih cit memang sinoe, lam ulée neuh peugawai neugri meuteue, lam ulée neuh S1, lam ulée neuh S2, lam ulée neuh DRS, meuseue. Hah? Meuseue. Na pesantren mak meutuah tamat SD, timong aneuk geutanyoe nyang timong jak-jak peureugot sikula-sikula na sinan mak meutuah. Dum ka, dum. Keudeh jak jok. Kubah lam pesantren mak meutuah ngon seulamat. Kubah. Meuhan, abéh, ancô. Mandum hanya langsong dua uroe teuk. Bék mayang, bék mayang, bék mayang. Nyoe donya cukup keujam dua uroe teuk. Nyoe donya cukup keujam dua uroe teuk. Ancô, peue nyang na ancô, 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 ancô. Hah? Nyang keujeuet hai? Na neukalon lam kitab Tuhfah peue geutuléh lé Syekh, lé peue? Syekh Ibnu Hajar. Lam kitab Tuhfah na neukalon, na baca kitab Tuhfah. Nah, nah. Peue kitab Tuhfah? Kitab Tuhfah nyoe droeneuh. Hai? Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah neuramal, umat Muhammad wafeuet seurentak, insya Allah, neutuléh lé gobnyan, insya Allah. 1476 Hijriah umat Muhammad habéh semua, kata Ibnu Hajar, insya Allah. Nah, hai? Soe Ibnu Hajar nan turi, nan teusoe-soe Ibnu Hajar. Hah? Nyan ka ureuëng EU, ka ureuëng jak u glé, ka ureuëng jak u laôt, ka ureuëng jak u blang. Kon. Peue cit? Nyan peureuté-peureuté teungoh karang kitab, hai? Nah, hai? Teungoh geutuléh kitab, teungoh geutuléh kitab. Plup lé lampu, lé panyöt. Hah? Hana payah teuet lé panyöt. Nyang pulopén deungon geutuléh nyan, nyan hu. Nyang peureuté-peureuté nyan keuramat bila Allah. Nyan ureuëng. Nah, hai? Nyan keuramat. Umat Muhammad habéh donya, wafeuet seurentak, insya Allah. 1476 Hijriah, umat Muhammad ka seuleusai. Ka nyan, beuka, nyan hai. Meunyoe beutôi ata Syekh Ibnu Hajar peugah, uroe nyoe 1459. Mak, padum thon teuk 1476? Na trok lom 30 thon. Hana lé, hana lé. Saboh teuk, pengarang kitab tafsir terkenal di dunia, Syekh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Neusikalon lam kitab tafsir jilid 3. Ya, hai? Jilid 3 kitab tafsir Sawi jilid 3. Intang geutafsir surah As-Sajadah. Droeneuh nyan ramal, umat Muhammad wafat seurentak, insya Allah meunurot gobnyan, 1477 Hijriah, sithon meuleset ngon Syekh Ibnu Hajar. Allahu Akbar. Tapi, maya, nyoe kon tiga pae nyang peugah-peugah nyoe. Hai, nyoe nyang peugah nyoe kon tiga pae, nyoe pih kon tiga pae mak meutuah. Nyoe peureuté-peureuté, hai. Peureuté-peureuté jak ateueh ié laôt, ateueh ié jak. Tapa. Geureutak-tak tanyoe meuié dan geureugleh dara. Nyoe geuramal. Maka jih keujiek siap-siap. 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 Saboh teuk hadis Rasulullah nyang cukup hayeue. Han ilée kiamat donya neupeugah Nabi, Sigohlom Allah neupeutreun 10 boh tanda kiamat rayeuk ilée keunoe donya. Ingat, 10 boh tanda kiamat rayeuk, meunyoe tabaca keudroe dalam hadis tanda-tanda kiamat, hana taturi toh phon, toh keudua, toh keulhée, toh keupeue, hana taturi. Pakon? Karena Rasulullah leuga geukheun meutuka-tuka akhé, meutuka-tuka akhé. Geumeudoalah mupakat ulama hadis di Kairo, Mesir, padum thon nyang ka u likot. Padum thon nyang ka u likot, padum-padum droe ulama tafsir, ulama hadis bansaboh dunia geuduek rapat di Kairo, Mesir untuk geupeuteuntée toh urutan pertama, toh urutan kedua, ketiga sampai 10. Ingat. Rupanya iteubiet kesimpulan, insya Allah, ya hai. Bak akhé fase keupeuet, peuet boh, insya Allah. Sa, dua, lhée, peuet. Dalam fase Imam Mahdi, insya Allah, lhée boh. Limong, nam, tujoh. Kali awai lôn tuléh bunoe. Lam fase kafé, lhée boh. Umat Muhammad nam teumeukalon. Lapan dikureueng 10, insya Allah. Ai. Tanda-tanda kiamat rayeuk nyang 10 nyan na peureulée teupeue satu, satu, satu persatu. Antara laén peuet boh mak buah ka ikeue mata, ka ibinéh boh idong, insya Allah, sesuai dengan hadis Rasulullah, hana keutik, ka ibinéh boh idong. Meunyoe droeneuh hana peureulée teupeue, hana peureulée deungoe, jumpa Allah. Na peureulée teupeue? Meunyoe peureulée deungoe. Nah, hai. Yang pertama, yang akan terjadi mak buah hana treb lé, insya Allah, ad-dukhan. Ad-dukhan. Peue makna ad-dukhan? Abée su'um mak meutuah asab itam. 40 uroe, 40 malam. Hana deuh mata uroe malam sabe. 40 uroe, 40 malam, malam sabe hana deuh mata uroe. Abée meuhom-hom mak meutuah su'um. Rasulullah neupeugah, Allah neuazeueb dalam asab itam nyan, dalam ad-dukhan tersebut, kafé-kafé. Meunan cit umat lôn kheun Nabi, umat lôn nyang hana seumayang, umat lôn nyang hana puasa, umat lôn nyang hana boh zakeuet, umat lôn nyang hana keureujakan Islamnya, iman hana jeulaih, mereka juga diazab sama lagée kafé. Balek-balek bak tanoh mak meutuah lakée bantu bak Allah. Mata mirah meupèe-pèe, keumong bubé raya, lagée keuneuk tutuet mak meutuah, su'um meuhom-hom, muka wah-wah, ya hai? Nyoe muka wah-wah, lam geulinyueng iteubiet asab, lam idong iteubiet asab, lam babah iteubiet asab mak meutuah. Soe peugah? Nabi nyang peugah, kon Teungku Nurdin Amin Ceuri. Umat lôn nyang taat-taat kheun Nabi, umat lôn nyang rajin ibadat, umat lôn nyang na beuramal saleh, mereka tidak ada sesuatu apapun yang Allah berikan azab kepada mereka, hanya sekedar flu dan demam saja. Na galak. Geutanyoe umat Muhammad nyang teuga ibadat geupeugah lé Nabi, hai. Hana geubri lé Allah ruhob muka lagée embée teupèe-pèe. Hana geubri lé Allah keumong ngon mata bubé raya lagée keuneuk tutuet. Hana geubri lé Allah payah balek-balek bak tanoh. Hanya sekedar flu dan demam saja. Batuk-batuk sagai bacut. Na peureulée? Karena geutanyoe geusayang lé Allah, pakon? Ibadat teuga, zikir teuga. Meunyoe na peureulée payah balek-balek bak tanoh, nyoe meulai lheueh neuteupeue malam nyoe, bék seumayang, bék puasa, bék qada puasa nyang ka tinggai, bék beuramal saleh. Insya Allah akan neuteumé rasa payah balek-balek bak tanoh. Beuneuyakin, beuneuyakin. Nyoe Nabi peugah, kon lôn peugah. Pajan teungku teujadi ad-dukhan? Ya hai. Allah akan jadikan ini dalam surat Ad-Dukhan. Deungoe, ayat surat Ad-Dukhan ayat 9. Bismillahirrahmanirrahim. Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin. Wahai penduduk bumi, wahai manusia, di saat bumoe nyoe keuneuk kiamat neupeugah lé Allah, kata Allah peugah, Lôn peutreun ad-dukhan 40 uroe, 40 malam, lôn salôb donya nyoe sigoe, sigoe salôb bansaboh donya. Asab itam abée su'um, 40 uroe, 40 malam. Lam yakab yaraha. Paleuet jaroe tapeuduek ikeue hana deuh nyan ban seupôt Allah.